Vise-Ministru Finansas António Freitas hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba sensus uma-kain tinan 2022. Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Farol, Dili, tersa-feira semana ne'e, Vise-Ministru Finansas António Freitas hateten ba jornalista sira, sensus populasaun konklui ona iha loron 5 fulan Outubru, no estabelese tan loron 7 fulan Outubru tinan ne'e. Publikasaun sobre sensus populasaun no uma-kain 2022. Ita hatene, ita konklui ona sensus populasaun uma-kain iha munisípiu sira hotu, inklui Dili, iha dia 5 de outubro. Dili mak ita estende tan to'o dia 7. To'o dia 7 tanba ita hahú ita-nia sensus, ita mós iha serimónia kardeál ne'e. Totál de populasaun de Timor-Leste, preliminarmente, iha 1.3 milhões. Nia hatutan, ekipa tékniku Diresaun Jerál Estatístika prepara relatóriu no rekomenda ba implementasaun sensus populasaun tinan 2022. Sensus populasaun no uma-kain sira tuirmai sei realiza iha tinan lima. Husi Diresaun Jerál Estatístika prepara hela relatóriu no mós rekomendasoens. Entaun, relatóriu de rekomendasoens ne'e maka depois sei deside iha Komisaun Nasionál. Ha'u lakohi foti uluk desizaun ba ne'ebá, maibé ohin ha'u to'o ona ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru rasik mós husu para ekipa tékniku sira prepara relatóriu kompletu liga ba implementasaun sensus 2022. Se ita-boot sira hatene, ida-ne'e sensus ida ba dala ikus, ho durasaun tinan lima. Sensus tuirmai sei ita halo iha tinan 10, tinan 10. Espesiál kona-ba sensus populasaun iha munisípiu Dili atinje ona pursentu 87. Ba sensus uma-kain, utiliza metodolojia faktus, no ezemplu ba populasaun sira ne'ebé hela iha Dili, liu fulan neen, sei rejistu iha munisípiu Dili. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.